Aró kessú furana mosjid ókkol, Fattór Killar Sindi Khan mosjid, Kiyoktoror Kazi mosjid, Aikkafor Bodor Mukam mosjid, endilla aró cót cót mosjid ókkol Ruáingar cándar tuarikor gobá der. Ar sair kólifar nam adde kolima leká ola foicá ókkol Arakanor cáh ókkolor thiañ accíl. 1660ot Mogul badcá Cáh Jahanor fua, zibá Bengololla Mogulor gobánnor accíl, yáni Cáh Cuja, híbar rani Foribanu ar híbar tin fut dui zí cóo, itaráre Aurongzeb badcár jenerel Mir Jumlaye duñronor zoriya 26 Ogostot Arakanor rajdháni Fattór Killar maze sára loil. Híbare héttaror Arkani raza Senda Todomaye sára dibar wada kélafi gorí mari félail. Cáh Cujar kotolor baade Moge Portugi fanir dhaháñt ókkol loi mili mili Mogolor elakar maze dhaháñti goríto. 1666 Januarit Aurongzebe Jenerel Cáista Kánore di feçái Arakanor maze hámla goijjé. Híyar badoloti Arakanor siyasi ar somaji hálot bángasura ói aite aite ekkubare Arakan ahéri hári gilgói. 1784 Disemboror 28 tarikká Borma raza Budo Faraye Arakanore hámla gorí Arakanor ahéri raza Maha Tamadatu Arakanore hári felail. Ibá Arakanor uore Borma ókkolor tesóra ar ahéri hámla ar kobza accíl. Maha Tamadda Musolman accíl de hétolla fítino kén Arakanor rastirit maze Musolman aibó hoi kessú fiyóndaijja Mog ókkole éngua hoóde Abuar Borma raza Budo Farar hañse zai holla zufaiti Musolmanor hélaf modot maggíl. Ze Borma ókkol Arakanor maze hámla gorí Ruáinga adde Mog duní koumolla Arakanore zuzuk banai de félail. Zodiyó aijja hailla Mog adde Borma Buddhist dórmor hatíle Ruáingar ulda ói tete fatat gúmzar. Din ibá Ruáng mollúkor ahéri din accíl. Ruáinga ar Mog ókkolore Bormaye haçite haçite Ruángore hocái hána banai félai. 20,000 foijjonto manúicore Arakanottú Mendelor ekká laráir koidi banai nigilgói. Mosjid, mondir, kiyang, hár cizore furai di bángi meçir loi milai de félail. Arakanor cáhi kutubhána, Royal Library re furai di Arakani ókkole nizor towarik, adot, rosom, rowaj, lekáfora, elóm, córo, sonskrítore tuai nofafán gorí félaiyé. Házar házar manúicore koidi banaiyé de héntu kessúre gulam banaiyé, ar kessúre murted banaiyé. Hókumor ulda goré de hítarare Borma razaye kotole am goríbolla hókum diyé. Ar kessú Ruáinga ókkol Ruáng cóorottú nizai Mas Borma, yáni Mendeler elakar maze bosóti goráiye. Ruáinga ókkol niíl de héntu uggúa zolhat 3700 zon accíl, ze tarár fuzzíaindóre héçe aiz foijjonto Toún Toún Kuna Thaun hoiyóre siná za, yáni 3800 nosol. Mendeler hañrit ehón foijjonto kessú buraburiye aizó nizoré nize Ruáinga hoiyóre forisoi de. Manúic ókkolore zulúm goríte goríte bañcór arailot gólai foijjonto furai diyé. E Borma ókkolor hún bacáttu nizoré basaibólla héeñtte 20,000 foijjonto manúic Bengólor Caçiyar uzu híjrot goijjé. Ze taráre héçe ehónor Citang elakat maze aizó foijjonto Ruái hoiyóre siná za. Manúic ókkol hétte lóti Citagong hoóde Caçiyar uzu dá cúru ói, ar Citangor maze Obangali ókkolor bosóti cúru óiye. Manúic ókkol Bengól yáni Caçiyattú Ruáng mollúkor maze góllil de no, ziyán Mog adde Bormaye añárár hókkor maze dabi goré, bólke héeñtte lóti Ruáng mollúkor manúic ókkol fosím mikká dát accíl de, ze tará honó thaimot gólibolla mouka no fa, Arakanor ocántir zoriya. Ruáng mollúkottú Ruáinga ókkol Citangor uzu Furan zamana óti híjorot gorónor zoriya Citang elakar zuban óite loi oinno somaji sega foijjonto Bengolor oinno elakattú forók ói giyé goi. E Ruáingga ókkol decbáci accíl, héntu homabadi boni giyé goi, héntu bewoton boni giyé goi, héntu begór boni giyé goi. Aite aite akérottú nosol bala óibar fotót fori giyé goi. Añára Bormar címat góilli dé no, bolke Borma ókkol añár címat góilli dé. Arakanor girós-kualadde Mok ókkole Arakanoré Araken hoi tutai mata baade sóiyi gorí matai foijjonto no zane. Hár koumor toarikor maze uçálama ar raiddin asé. Becók Ruáinggar toarikot hailla bel uçí fójor fáçibo.